Nerede hasretin var yürekler aşkınla çarp คิดถึงอาหารทะเลแปรรูปคิดถึง PFP ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปแช่แข็งจากปลาทะเลต้นตำรับเต้าหู้ปลาเจ้าแรกของโลกผลิตและจำหน่ายปูอัดเต้าหู้ปลาลูกชิ้นปลาและอีกหลากหลายผลิตภัณฑ์จากปลาทะเลมั่นใจด้วยคุณภาพและการรับรองมาตรฐานสากลนำไปต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มได้หลากหลายเมนูหาซื้อผลิตภัณฑ์ PFP ได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปและตลาดสดใกล้บ้านคุณ PFP อร่อยง่ายๆทำจากปลาทะเลณหาดแก้วสงขลาโรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทสงขลาบนชายฝั่งทะเลสาบสงขลาท่ามกลางธรรมชาติที่งดงามสะดวกสบายทั้งห้องพักห้องประชุมห้องจัดเลี้ยงครัวฮาลาลโทรศัพท์074 331 058 66อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงของรายการมุสลิมวันนี้นะครับทางสถานีโทรทัศน์ทีวีวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรตินะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับซึ่งพาท่านผู้ชมมาที่งานฮาลาลฮาเปก2015นะครับซึ่งถือว่าปีนี้นั้นจัดยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับโดยสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับวันนี้ในช่วงของพิธีเปิดนั้นนะครับก็ได้รับเกียรติจากมกุฎราชกุมารรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซียนะครับได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดงานในวันนี้ด้วยนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีท่านจุฬาราชมนตรีอาจารย์อาซิส พิทักษ์กุมพลนะครับก็มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันแรกนะครับของงานฮาลาลฮาเปก2015ในวันนี้ด้วยและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีบุคคลสำคัญนะครับต่างๆมากมายด้วยกันนะครับที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็มีผู้ประกอบการฮาลาลนะครับในประเทศไทยนะครับตลอดจนในประเทศมาเลเซียนะครับบางผู้ประกอบการนั้นก็ได้มาออกบูธที่นี่นะครับเพื่อที่จะมีการแนะนำสินค้าร้านโดยเฉพาะบูธของงานนะครับในแต่ละงานนั้นนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีสินค้าที่มีความหลากหลายทีเดียวนะครับถือว่าเป็นเรื่องของการส่งเสริมฮาลาลของเมืองไทยนะครับไปสู่ฮาลาลโลกนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับส่วนหนึ่งนะครับจากงานฮาลาลฮาเปกในช่วงนี้ผมนำท่านผู้ชมนะครับไปชมในช่วงของพิธีเปิดงานฮาลาลฮาเปก2015ในวันนี้ครับاللهم صل على محمد اللهم بارك على محمد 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 محمد اللهم صل على محمد اللهم بارك على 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 محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد اللهم بارك على محمد
اللهم صل على محمد اللهم بارك على محمد محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم ลำดับต่อไปนะครับท่านที่เคารพครับขออนุญาตเรียนเชิญพระท่านจุฬาราชมนตรีอาจารย์อาซิสพิทักษ์คุพลนะครับได้กล่าวสนับสนุนการจัดงาน World APEC 2015 ณ บัดนี้ครับ It's now my great pleasure to invite our special guest, Mr. Aziz Pitakumpol, Chief of Muslims Thailand, on the stage to make a supporting speech, please. Terima semua negara kulit sementara Malaysia. Anak Datuk Menteri Perdana Senat Nayuk Datuk Menteri. Kamu Menteri Anak Polis Laksana Delegasikanองค์การ Halal Nanar Shah Negara Kerajaan Saudi Arabia. Dan Atikan di Mahajarai Songkran Negeri. ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดงานแสดงสินค้าและการประชุมสัมมนานานาชาติด้านอาหาร2558ในวันนี้และขอแสดงความยินดีที่สถาบันอาหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้มุ่งมั่นในการสร้างความร่วมมือด้านอาหารกับสถาบันรัฐมาเลเซียและครั้งนี้นับเป็นโอกาสสำคัญยิ่งที่ผู้มาร่วมประชุมในครั้งนี้ได้รับพระกรุณาธิคุณจากมกุฎราชกุมารแห่งรัฐบุรีสหพันธรัฐมาเลเซียทรงเสด็จในพิธีเปิดตลอดจนเลขาธิการองค์การฮาลาลนานาชาติองค์การสังคมมุสลิมโลกแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียและผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในครั้งนี้เราจะได้ติดตามการดำเนินงานด้านจัดแสดงสินค้าและการประชุมนานาชาติด้านอาหารมาโดยตลอดและเห็นว่าสถาบันอาหารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้การจัดงานในด้านต่างๆดำเนินไปตามกันลองแห่งการศาสนาอิสลามนับเป็นการดำเนินงานที่น่าชื่นชมยิ่งอีกทั้งการจัดงานในครั้งนี้นับเป็นการกระตุ้นการผลิตและการบริโภคผลิตภัณฑ์อาหารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในภาคกลางในพื้นที่ดังกล่าวมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการส่งออกผลิตภัณฑ์และบริการอาหารสู่พี่น้องมุสลิมทั่วโลกทำให้เกิดการพัฒนาด้านเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อันจะส่งผลต่อประโยชน์โดยรวมของประเทศชาติต่อไปข้าพเจ้าขอพรจากอัลลอฮฺผู้เป็นเจ้าทรงประทานในการจัดงานในครั้งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ประการอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขออัลลอฮฺตะอาลาได้ตอบแทนความดีให้กับพระท่านจุฬาราชมนตรีนะครับที่ให้เกียรติในการกล่าวสนับสนุนในการดำเนินการจัดงานและก็ถือว่าเป็นประธานคณะกรรมการฝ่ายอิสลามแห่งประเทศไทยที่ดูแลในกิจการฮาลาลของประเทศไทยครับคุณเขมสอนครับ Thank you very much, Mr. Aziz Pitakumpol, Chief of Muslims Thailand, for warm welcoming speech. ลำดับต่อไปนะครับกระผมไข้ขอทูลมกุฎราชกุมารรัฐประเทศมาเลเซียนะครับให้เกียรติในการเปิดงาน World APEC 2015 ณ บัดนี้นะครับ In this occasion, His Royal Highness the Crown Prince of Malaysian State of Belize will give a speech. This is perfect time. May I invite His Royal Highness Crown Prince of Malaysian State of Belize on the stage, please. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And very good afternoon to everyone. Honorable Minister, the Prime Minister's Office, Thailand,
Secretary General of the International Islamic Halal Organization, IIHO, Muslim World League, Kingdom of Saudi Arabia. Alhamdulillah, I'm indeed grateful to Allah Subhanahu Wa Taala for enabling me to be here this afternoon to share with all of you the topic of the opportunity of halal collaboration between Perlis, Malaysia and Thailand. In 2012, I did a working visit here at the Prince of Songkla University, PSU, and was received with such a warm welcome. Once again, I'm very pleased and honored to be here today before you for this keynote address. Here, I would like to express my utmost appreciation to the organizing committee for inviting me, especially to the Shaykhul Islam, Secretary General, Southern Border Provinces Administrative Center, President of Prince of Songkla University, and also the head of Songkla Provincial Administrative Organization. Also, many thanks to Dato' Pichit for linking the organizing committee members with me. Congratulations for making the initiative to organize this wonderful event. Ladies and gentlemen, the halal industry is a massive sector with so much potential to be explored. It is estimated that in the future, halal food may account for 20% or more of world trade in food products. I strongly believe that Perlis and Thailand can leverage on each other's strengths in the area of halal industry with a strategic collaboration based on mutual benefit. Ladies and gentlemen, as we all know, Malaysia has pioneered the halal compliance standards and certification since the early 1970s. Under the Malaysian regulations, food and consumable goods must first acquire the Makanan Selamat Tanggungjawab Industry (MST) certificate that is audited by the Health Ministry. From then on, there are several other audit requirements for the Department of Islamic Development Malaysia (JAKIM) halal certification, primarily on factory and product hygiene compliance. Finally, to adhere to international standards of hazard analysis and critical control point system, there will be additional audits to ensure the products truly attain impeccable standards of quality. Therein, globally it is accepted that Malaysia is the leading nation in the halal sector. Such recognition is a testament of our commitment to uphold the integrity of Islamic virtues and values based on Sharia law. Our halal products are certified only by the Department of Islamic Development Malaysia (JAKIM) to avoid conflicting guidelines. We strive to produce products that are halalan thayyiban, that is products that are halal, safe, clean, nutritious, and of good and high quality. Ladies and gentlemen, before I proceed further, please allow me to introduce you to the state of Perlis. May I know who knows about Perlis here? Can you please raise your hand? So people from Perlis also don't know Perlis. Terima kasih datang sama-sama saya. I was just saying that there are some members of delegation from Perlis who accompany me, but when I was speaking in English and asked whether they have heard of Perlis, they don't raise their hands. So I think the last 1 or 2 hours they have been in Hatian, they forgot to speak English. Who have been to Perlis? Not many of you. Okay. Perlis, not Paris, okay? Sounds the same. We are the 14th largest state in Malaysia. Because in Malaysia there's only 14 states. So we never say that we are the smallest state. We want to say that we are the 14th largest state. Perlis is located at the northernmost part of the west coast of Peninsular Malaysia, bordering with your beautiful country Thailand. It has a land area of about 810 square kilometers, with a population of 243,600 in the year 2030. Perlis gross domestic product (GDP) in 2020 recorded 30.24 billion baht, increased by 3.1% compared to the year before, and largely dominated by the services sector with GDP per capita of 154,600
665 baht. With the formulation of Perlis Strategic Development Plan, SDP, which was implemented in 2012, Perlis is expected to grow at a much faster rate of 6% per annum towards the year 2020 and 8% per annum towards 2030. The strong participation of private sector investment from locals as well as foreign investors to boost the Perlis economic growth is highly demanded. As such, investors should look to invest in Perlis due to its competitive cost of doing business, political stability, quality education, adequate supply of human resources, strategic location, and affordable housing. Ladies and gentlemen, there are four main growth areas in Perlis, namely Padang Besar, Kangar, Kuala Perlis, and Kuala Sampang. Kangar is our capital. If you cannot remember the capital of Perlis, think of Australia, the kangaroo. You remove the two O's at the back, that's Kangar. However, for this purpose, I will only focus on Padang Besar by touching on the proposed Chuping Valley Industrial and Logistic Hub and the Perlis Inland Port (PIP) development plan. For information, the Perlis State Government is fully committed in achieving a developed state status by the year 2020. As you know, Malaysia strives to become a developed nation by the year 2020. With the support from the federal government, it has initiated the development of a new industrial park on the 2,982 acres of land situated at the Chuping Valley in Padang Besar. This area is approximately 10 minutes away by road, I think by cycling also, not only driving, from the Malaysia-Thailand border. In addition, 300 acres of land has been allocated for halal industries to be built in the same area. High-end halal industry will be symbiotically supported by small and medium enterprises. Expected to be completed in 2017, the park, inshallah, will become a hub for green activities in Malaysia that includes research and development activities in green technologies involving local and international higher learning institutions. Another significant project that is Perlis Inland Port, PIP, will also be developed soon with an area of 500 acres in the same Chuping Valley area. It is the first and largest land port investment in Malaysia, which in turn will create additional transportation infrastructure, including railway track and also improvement of the road facilities to the area. PIP is projected to boost the trade investment activities between South Thailand and Perlis through increased entry of merchandises, increase in cargoes, as well as the demand for the services of supporting industries. Distinguished guests, the sizable and growing Muslim population, as well as an emergence of potential halal markets, are opportunities that Perlis and Thailand should be able to tap into together. From our side in Perlis, we see that Thailand, especially the Deep South, has the following strengths: strategic location, availability of infrastructure, market readiness of about 20 million Muslim community in the south, and trade is getting easier, whereby high quality resources are available, and if the exchange rate between the Malaysian ringgit and the Thai baht goes back to the previous level, hopefully, there is a potential of getting competitive cost of raw materials as well for us. While southern Thailand is rich in its agricultural produce, Perlis would act as a production base for halal products, besides using Malaysia's port facilities to export manufactured halal products. Through joint cooperation programs between Perlis and Thailand, halal trade can be properly coordinated. Light industrial areas can also be set up in Perlis to support the logistics and distribution activities, such as the bulk breaking and branding of halal products to meet the growing demand from Muslims worldwide. A halal support center should also be established to provide information, knowledge and data warehouse on halal related matters. The center is to disseminate useful information or reports for the business community seeking to identify market, accessibility or even availability of raw materials and ingredients both in Perlis and Thailand. Continuous training programs and workshops can be provided to halal industry companies to ensure that halal standards continue to be achieved and maintained. The training modules should be designed to improve the level of awareness on halal living and its benefits. Annual expos can also be conducted as a platform to promote halal products between the two countries like today. And last but not least, attractive tax incentives are also available for halal-related investments located within the Chuping Valley. For example, incentives as offered
Malaysia Investment Development Authority (MIDA) income tax exemption 100% up to 15 years of assessment or investment tax allowance 100% of qualifying expenditure incurred within 10 years. Stamp duty exemption on transfer or lease of land or building used for development in relation to manufacturing and services activities. Withholding tax exemption on fees for technical advice, assistance or services or royalty in relation to manufacturing or services activities. And import duty exemption on raw materials and components used directly in the manufacture of finished products and machinery and equipment used in activity for selected services sector. For more information, please do not hesitate to contact the Perlis Economic Planning Unit, UPAN, and I'm sure they will be most happy to assist you. And also, please use this opportunity to be at this wonderful expo to visit some of the Malaysian booths, especially the one given to us right in front of the Perlis booth. Ladies and gentlemen, to conclude, I truly believe and confident that our strategic halal cooperation will create a positive synergy that will be beneficial to both Thailand and Malaysia, especially Perlis, inshallah. Thank you very much for this opportunity. اللهم صل على محمد اللهم بارك على محمد اللهم صل على محمد اللهم بارك على محمد اللهم صل على محمد اللهم بارك على محمد اللهم صل على محمد ครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็คือบรรยากาศนะครับของพิธีเปิดงานฮาลาลฮัจญ์2015นะครับซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งก็ถือว่าเป็นพิธีที่มีความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มีผู้ที่เข้าร่วมในช่วงของพิธีเปิดเป็นจำนวนมากทีเดียวแล้วก็ในวันนี้นะครับบรรดาผู้ประกอบการฮาลาลนะครับในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดจนผู้ประกอบการฮาลาลนะครับในทั่วประเทศนะครับในทุกสัดส่วนนะครับของธุรกิจมุสลิมนั้นได้นำมาออกบูธนะครับเพื่อที่จะแสดงสินค้าให้บรรดาผู้ที่มาร่วมงานนั้นได้รับรู้ว่าฮาลาลนั้นมีความหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของเครื่องสำอางเรื่องของอาหารต่างๆครับก็มีหลายผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่จะส่งเสริมกิจการฮาลาลของไทยนั้นให้มีความก้าวไกลในอนาคตต่อไปครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์โรงแรมหาดใหญ่ Paradise and Resort บริการห้องพักหลายสไตล์ให้เลือกห้องประชุมสระว่ายน้ำห้องละหมาดอาหารฮาลาลโรงแรมหาดใหญ่ Paradise and Resort ห้องพักหรูคู่ครัวฮาลาลภัตตาคารฮามิดภัตตาคารมุสลิมใจกลางเมืองหาดใหญ่พร้อมต้อนรับทุกท่านด้วยเมนูอาหารมุสลิมหลากหลายบริการเป็นกันเองภัตตาคารฮามิดหน้าลีการ์เด้นพลาซ่าหาดใหญ่บริหารงานโดยคุณอดุลและคุณนาริมานราชพิทักษ์โทร 089 464 8896